Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau hais txog tus laus tus hluas, tus kwv tus tij, tus niam ntxawm txiv ntxawm, cov txiv thiab cov niam. Hnub no kuv yuav los hais txog ib zaj teeb meem lossis xov xwm nyob rau ntawm kuv tus kheej no yom, nyob rau ntawm kuv tus kheej thiab ntawm ob tug kwv nrog kuv nyob ib lub zos na. Lub sij hawm uas kuv thiab ob tug kwv ntawd peb tau sib npaj yog lub xyoo 2018 yom. Yog li yog xyoo 2018, lub sij hawm ntawd peb peb leeg kwv tij lossis peb peb leeg phooj ywg peb npaj siab tias peb yuav mus tsav tsheb no yom. Peb mus tsav tsheb lossis mus ua tais xiv no, lus Nyab Laj tias mus ua tais xiv lái xe no. Tiam sis lub sij hawm kws yog lub 7 hli ntuj, yog lub 7 hli ntuj xyoo 2018 ntawd peb npaj peb thiaj li sib tham hais tias peb yuav mus nyob tsev los zoo li khwv khwv liaj teb tej tsis muaj nyiaj siv thiab no yom. Peb leeg thiaj tau sib tham tias peb txiav txim siab yuav mus lái xe lossis mus tsav tsheb no, lus Nyab Laj tias tais xiv no. Peb npaj siab tias peb yuav mus lawv tsheb no. Lub sij hawm ntawd peb tau nrhiav nyob rau saum YouTube lossis saum huab saum cua no yom, peb kuj tau pom hais tias muaj ntau leej ntau tus nyob rau saud, lawv tso rau saud, tuyển người mus lawv tsheb no yom, lossis lawv txais yuav tib neeg lawv tsheb. Tab sis lub sij hawm kws peb npaj tau thiab peb yeej hu tau lawv cov tswv ntawd thiab yeej npaj siab tias yuav mus ua no yom, tiam sis lub sij hawm kws peb mus txog lawv hnub ko, peb mus txog ntawd, peb leeg, peb peb leeg kwv tij phooj ywg peb mus ua ke. Mas tus thib ib nws ces yog kuv, kuv yog Xeeb Muas, ho tus thib ob nws yog Vam Xeem Yaj, tus thib peb yog Ceev Xeem Yaj. Peb peb leeg peb nyob ib lub zos, peb thiaj li mus rau lub tỉnh Yên Bái, nyob rau lub tỉnh Yên Bái. Peb mus ntawm peb mus, peb nyob huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, peb mus ntawm peb mus nyiav mus rau Los Kiab, peb mam li rov qab mus npaj xia mus rau Yên Bái. Peb mus rau Yên Bái no ces hais txog qhov teeb meem ntawd mas peb mus txog no ces lawv yuav ứng tiền tặng, đóng cọc no, đóng cọc, đóng cọc trước 1 triệu, lawv yuav nyiaj 1 triệu, yuav nyiaj 1 triệu 100 mas yog ua thẻ ATM, ua ib daim thẻ 100 ntawd mas lawv teev yog ua daim thẻ ATM rau yus, txhua lub hlis lawv tau tua nyiaj tuaj rau yus. Ho 900 ntawd no ces yog lawv muab xaws tsis txho rau yus hnav thiab yus thiaj tau hnav ua lawv tes dej num ntawd lossis mus nrog lawv tsheb ntawd. Ho tso xav tau ib lub as thiv, peb đóng cọc 1 triệu ntawd tas ces peb rov qab, lawv hais kom peb rov qab los tsev, yog tias lawv tuyển peb no ces công ty mam li hu tim tuaj rau peb no ces peb los txog tsev ces tau ib hnub, tau ib hnub tom qab lawv công ty rov qab hu tim tuaj rau peb hais tias lawv txais tos peb mus nrog lawv ua hauj lwm no yom, mus lawv tsheb no ces lawv tias yuav rov qab đóng cọc khoảng lên 4 triệu thiab, đóng cọc khoảng 4 triệu thiab no. Peb thiaj li txiav txim siab tias ua li no ces nim no twb ua tsaug ntxab ces cia ua mus saib zoo cas, peb kuj xav tias ntshai nyob tsam tsaug lawv dag thiab no. Peb kuj ceev faj thiab, tiam sis lub sij hawm ntawd no ces peb yuav npaj mus no ces tau plaub tsib hnub tom qab peb npaj siab mus no ces tus kwv Ceev hais tias nws tsis muaj nyiaj lawm, ho nws poj niam los kuj tsis zoo siab tsis pom zoo no yom, kuj thab mab no mas lus Nyab Laj tias thab mab txog qhov ntawd thiab. Ntshai dag, ib qho ntshai dag ib qho yog tsis muaj nyiaj thiab no ces nws poj niam thiaj li tsis pub nws mus no yom. Ho tshuav kwv Vam thiab kuv no ces wb cia li mus lawm. Wb cia li mus mas wb mus txog lub sij hawm ntawd mas wb cia num nyiaj 4 triệu no, 4 triệu no, 4 triệu ho yog 1 triệu ua ntej thiab, 1 triệu kws ua thẻ ATM thiab xaws tsis txho rau yus hnav thiab, rov qab 4 triệu tom qab mas yog 5 triệu na, 5 triệu. Ho lub sij hawm ntawd peb nug tas mas nws kuj muab tej kev cai no yom, tej pháp luật, một người tài xế, tej pháp luật ntawd los rau peb wb coj kawm, tej ntawd wb yeej kawm tas thiab los lawv kuj sau ib daim phiếu na, sau daim phiếu no na, Sawv daws tau pom na, yog ib daim phiếu no na, nghĩa là thu tiền na, phiếu thu tiền no. Nej tau pom hais tias giá trị npom no yom, giá trị, giá trị no, giá trị no npom lawm lawv tsis mus na, tshuav giá vạn thiab kuv thiab xwb. Ntawm no yog daim phiếu đóng trước cọc 1 triệu. Daim no, daim no yog daim kws 4 triệu na, đóng cọc 4 triệu, sau 2 tháng nó sẽ trả hết cho mình nhá. Daim no yog daim kws lawv kom wb ứng tiền rau lawv 4 triệu, 4 triệu mas tom qab ob lub hlis xwb lawv thiaj muab yus nyiaj lương tas rau yus thiab, thiab muab npav cov nyiaj ntawd, tua cov nyiaj ntawd tuaj rau wb. Tiam sis tsis txawv li siab xav na cov phooj ywg na. Qhia meej meej rau peb cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv cov kwv cov tij uas nyob yaj sab lossis nyob rau vùng sâu vùng xa na yog cov nyiaj ntawd lawv yeej tsis muab rau wb thiab. Qhov hnub ntawd wb mus los kuv yeej ntshai nyob tsam lawv tsis yog cov dag wb xwb no. Kuv kuj hais rau kwv Vam hais tias wb noog lawv xu tsis meej thiab lawv npe thiab lawv nyob twg tiam sis wb noog no txawm lawv tias lawv tsis nqa tsis meej tuaj no mas. Thiab kuv hais tus kwv Vam lossis tus phooj ywg Vam ntawd hais tias, tus Zaj Vam ntawd hais tias ua li tsis muaj tsis meej thiab ua li wb yuav thaij nws duab lossis li cas kuv kom nws thaij no tiam sis nws kuj tsis thaij thiab. Lub sij hawm ntawd lawv hais, hais lus mas lawv hais, yus hais ib los lawv hais 10 los xwb, mas lawv txawj txawj hais thiab lawv dag dag ntsiag, lawv hais muaj muaj siab na, yeej cuag nkaus yus hais cuag nkaus yus tin tưởng lawv na, yus ntseeg lawv na. Lub sij hawm ntawd wb thiaj tau nug nyiaj tas rau lawv thiab tias tau plaub tsib hnub tom qab, tau ib hnub tom qab lawv tias yog yuav no lawv txog hnub thứ bảy, hnub wb nug mas hnub thứ năm, ho hnub thứ bảy mas lawv hu trực tiếp tuaj rau wb kom wb mus puag nram wb lub tỉnh Điện Biên, yuav mus nhận xe, yuav mus zeem tsheb puag nram Điện Biên ko, yuav mus zeem tsheb nram Điện Biên ko, ho mus tsav tsheb no lub sij hawm ko yog lub hnub thứ bảy no, yog tias lawv tib twm tib yuav wb mas hnub thứ bảy ko lawv hu trực tiếp tuaj rau wb tias đón wb mus, coj wb mus zeem tsheb puag nram Điện Biên ko, lawv tsheb mus Điện Biên mus rau Mws Nyiav na. Cov tsheb ntawd yog thu hàng xwb os, chở hàng no. Mas ib lub hlis nyiaj no yog 90 mus rau 10 no ib lub hlis nyiaj. Qhov nyiaj ntawd, ho yog qhov teeb meem os, qhov ntawd mas kuv hais tso tshaj rau peb txhua leej txhua tus kwv tij Hmoob uas nyob rau vùng sâu vùng xa, txhua leej txhua tus na. Peb cov kws tsuag tsuag thiab peb cov Hmoob na, kuv hais kom tshaj tawm rau peb cov Hmoob, cov kws yog tias cov kws ntse no ces mus ua los kuj tau na, yog cov tsuag tsuag zoo li peb no ces nej thov ceeb toom rau nej txhua leej txhua tus tsis txhob mus ua na. Vim Nyab Laj, Nyab Laj siab phem heev, Nyab Laj muaj cov zoo cov phem thiab ib yam peb Hmoob thiab na. Nyab Laj mas cov kws dag noj dag haus ntawd mas yeej coob kawg na. Thov tshaj tawm rau peb txhua leej txhua tus kom peb ceev faj na, peb ceev faj nyob tsam tsaus dag zoo li peb thiab. Kuv mas yog kuv li poob no 5 triệu na, 5 triệu, ho tus kwv Vam mas yog 5 triệu na, tổng cộng 10 triệu na, yog tiền trợ cấp đi lại no ces yuav poob lossis cov nyiaj kws yus mus los ib huam mas yuav rơi còn tầm khoảng 8 đến 9 triệu, 30 triệu os. Mas hais rau peb txhua leej txhua tus paub na, peb tsum tau ceev faj thiab. Vim Nyab Laj lub tswv yim loj loj li lawv txawj txawj dag rau peb haiv Hmoob li no yom. Kuv kuj tau pom ntau saum YouTube, txhua tus phooj ywg tshooj YouTube thiab lawv yeej tso hais tias peb Hmoob lossis ib tug kwv tij tej mus ua zog kuj tsis tau nyiaj los tsev thiab. Li ntawd kuv kuj xav tias kuv yuav muab tshaj tawm thiab muab tso saum huab saum cua no kom rau sawv daws kwv tij Hmoob tau paub thiab tau ceev faj thiab na. Tab sis kws peb los ko mas txog hnub ntawd mas peb công ty hais tias công ty yuav rov qab npaj hu tim tuaj rau peb mus, wb ob leeg mus lawv tsheb no yom. Tiam sis txog hnub xya ntawd mas wb tos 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 thaum ib tag kis rov qab mus txog thaum lub sij hawm 12 teev, muaj li tsis tau muaj 12 teev los 10 teev mus txog 12 teev ko, wb txawm muaj ntsis txhawj zog kuv hais tus Vam ntawd hais tias, tus kwv Vam ntawd hais tias, ua cas tav no koom ti tsis pom tuaj hu tim rau wb li, wb sim hu mus saib puas lawv hais li cas rau wb thiab teb li cas rau wb. Tiam sis thaum kawg wb kuj txhawj tias nyob tsam lawv dag wb no xwb. Wb yeej nyob ntawm yawg mas kuv tsis paub, tab sis ntawm kuv lub siab mas kuv yeej xav xav twj ywm ntawm kuv lub siab tsam wb raug lawv dag no yom. Tiam sis thaum wb hu teem rau lawv no ces ua cas lub npawb xov tooj ntawd wb hu mus no ces nws txawm thuê npo thiab na. Nws thuê npo os, nws tsis ntxov lawm na. Nws thuê npo lawm os, tsis ntxov lawm. Hnub ntawd kuv poj niam kuj nyob tsev thiab los mas, kuv poj niam nyob tsev thiab. Kuv hu no ces nws thuê npo lawm mas kuv poj niam thiaj tias, ne, kuv twb hais neb lawm thiab kuv twb hais nej lawm tias ua dab tsi ua zoo saib. Nim no nej raug lawv dag thiab hu tsis tau lawv, nej yuav mus qhov twg muab nyiaj lossis mus qhov twg zeem lawv tsheb es mus lawv tsheb no. Lub sij hawm ntawd kuv thiaj tau txhawj ntawm kuv tus kheej thiab kuv hais kwv Vam hais tias, ua cas ib pliag ntshi no xwb ua cas wb lub neej cia li hloov pauv thiab thiaj mus dhia mus txog qeb ntawd thiab no mas. Vim nim no wb hu lawv los hu tsis tau, yuav mus muab, yuav mus nrhiav lawv los nrhiav tsis tau. Wb xav tias tus Nyab Laj kws thu wb tiền thiab muab wb nyiaj ntawd thiab sau wb nyiaj nws yog Loos na, yog Nguyễn Văn Loos, Nguyễn Văn Loos nyob rau Yên Bái, tab sis wb tsis paub tias nws quê quán nyob rau qhov twg na. Nws quê quán mas wb tsis tau nws li quê quán nyob qhov twg thiab wb thiaj li tsis kav báo rau cơ quan công an tej os, qhov ntawd mas wb tsis tau npau os. Wb yeej xav tias wb yuav npau rau lawv cov nom cov tswv no, tiam sis wb vim wb tsis, ib tug duab, tus thib ib yog duab, tus tib neeg wb tsuas yog paub ntsej muag xwb, tiam sis wb tsis tau ib tug duab los ua tseem ceeb thiab wb tsis tau tej ntaub ntawv nws nyob qhov twg thiab tej mas qhov ntawd mas wb thiaj li tsis tau npau rau công an xwb na. Lub tswv yim uas yuav npau công an ntawd mas wb yeej xav tias wb yuav npau, tiam sis vim wb twb tsis paub nws nyob rau qhov twg, nws tus giám đốc ntawd nws, wb los kuj tsis tau thiab. Wb tsuas yog tau tus Nguyễn Văn Long ntawd lub số máy xwb, nws tau thu wb nyiaj xwb. Lub sij hawm ntawd hu tsis tau lawv lawm, mas wb xav tias wb rov qab mus ntawm thaj chaw kws wb muab nyiaj rau lawv thiab nộp tiền đóng cọc rau lawv no yom. Wb xav mus qhov thaj chaw ntawm ko los mus nrhiav nws no, tiam sis wb xav tias lawv twb dag yus lawm, lawv yeej tsis nyob ntawd tos wb lawm, tsam wb mus wb yuav poob sij hawm thiab poob nyiaj xwb. Ib yam kuv dag koj es kuv yuav nyob ntawd tos koj dab tsi na, kuv twb dag koj es kuv nyob ntawd tos koj es koj tuaj tua kuv los, lawv yeej tsis nyob tos yus kiag na cov phooj ywg na. Wb xav li ntawd xwb ces wb thiaj tsis mus, wb thiaj ua ib siab, wb qhov teeb meem ntawd thiaj li thab npaim na yom. Mas wb thiaj li thab npaim qhov ntawd, mas wb thiaj li poob ib qaib txog ntawd thiab wb thiaj li nyuaj siab na yom. Kuv nyuaj siab thiab kuv poj niam kuj cem kuv thiab kuj nrhe kuv kawg, tiam sis ua tsis tau cas vim qhov teeb meem ntawd txawm siab xav thiab. Mas yog li ntawd kuv thiaj muab tshaj tawm rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saum huab saum cua no kom sawv daws tau pom thiab tau paub. Peb tau ceev faj tau ntau yam mus nrau dag nrau zog, tsis ua yam twg los yeej sawv daws ceev faj tau thiab na. Kuv lus tshaj tawm tsuas muaj li no xwb na. Kuv